Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Marco, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti konana. Dear Mr. Lonely. Ado tinagbalin a kaayan-ayat ko. Aging ga nakasapulak iti kapkap nakak. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Marco. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Napudnuakin ka, Grace. Saan ka kumangagdwa-dwa kanyak? Sungbatan nakmat ko man. Sigurado ka? Adi naktulukwan na sungbatan ka? Wen, si kanto lang ti agbali na babae dito'y biyak ko. Ikarik na ita. Sige, sungbatan kan. Kat sapay la kumata di naktulukwan. Agyaman na, Grace. Ikarik. Saan kanto alukwan? Ada reds tayo inton malam pare, alas 5. Ada date mi kini Grace. Iso ada kayo pailaeng. Nakasta, napasungbat mo gaya man ni Grace? Siyempre, pare. Amamunak beten. Wan pare, amamukan. Nalakam ang mapasungbat ti babae. Ngam nalakam matla sukatan. Kaasimot ni Grace. Iti saan ngagbayag, sigurado nga i-break mo manan. Depende, pare. No saan na boring ni Grace, saan ko siguro nga i-break adagos? Mala, agorder ka niti kahit mo, Grace. Sakbay nga gordara. Mabalin ka diti agdang magnuumunan. Sige lang. Anya ti kahit mo adamagan. Pangmanong akon a babae nga inserrak mo iti daig ti a restaurant. Siga talaga. Kunak man lang en nya ti damagan. Siyempre, sikapay lang. Apay nga rod adito iti nangipanam kanya. Gapo ta dito iti paborito ka restaurant. Ngam awan pa'y babae nga inserrak ko dito'y. Kanayon adag iti babarkadak ti kaluak. Kasta ka di? Okay. Agorder ta nga rodan. Agayan ayat tamatan, Marco. Iso arumbang laang ngayam amunak matan ay iti pamilyam. Ha? Kasapulan ka di, pay? Wala. Apay, saan mo akayat? Apay, adda ka di ilimlimad mo kanya? Awan. Ngam ni tatang lang ti kabalay ko. Natay mo tantinak. Kan addan asawa amin nakakabsat ko. O di iyam amunak kin ni tatang mo. O sige. Yam-amu ka, no isuti ko na. Tatang, yam-amok kada kayo ni Grace anobyak. Ay, itamampay nga yam-amom tinobyam. Katnusan mo apagan anong ayam-am mo kanyak dagiti napalpalabas anobyam. Ni tatang may. Apay tata, ado ka din tinagbalin anobyan ni Marco? Ay, adun atin nadamdamag ko nagbalin anobyan ha. Ang awan mo tiyam-am muna. Sikapay laang tinyam-am muna ha. Oh, makitam. Adumot gaya man tinagbalin anobyam. Kasna ko na ni tatang, sikapay lang tinyam amok. Nadamdamag na lang, ng mawampamanagnak na nga do tinagbalin anobya. Ay, agseryoso kamat nga minin, Marco. Manuntitawon mo. Apay, awan plano mga asawa. Adda ni Grace tatang, no kayat nan ngagkasar kami. Kayat kapay ama-am-am mo ahusto, Marco. Sakbay amakikasarakan ka. Umawawag man na ni Grace. Katsong batang apare. Hello, apay ka di? Adda kita dito'y balayo. Anya ka di nga oras ti sangpet mo. Apay nga minanapan ka dita. Saan mo ngayong bagbaga kanya kamapan ka dita balay? Tapno maamwak no agaw-awid ka matlaang iti husto nga oras. Anya? Adda na patag-alakad mi ita kadag iti barkadak. Iso amaladaw ka agawid. Agawid ka matan. Agkita talangan inton bigat. Nga Marco, saan ka di anapatagkan ka? Agawid ka kuman. Itayak pa'y nga aguro-uray. Pasensya kan, Grace. Ngam napatagtilakad mi ita. Bye. Abayatan abo may bayag ti relasyon ta.
Makitak amaaw-awanan ti oras mo kanyak. Kasano? Ti kayat mo. Kat kanayon tanga kuykuyog. Ikan nakmet iti oras para kadag iti barkadak. Marco, ad-ado pa yun ti oras mo kadag iti barkadam. Ita, ibagam nga ipaayan ka iti oras para kadag iti barkadam. Pues, tapno malpason da ito asaritaan. Agbreak talangan. Naumakmatan iti kanayon apan ang bekkel mo kanyak. Masapol nga updated ka iti amin ang mapaspasamak iti biyag ko. Natural. Gaputa ka ayan-ayat na. Diyak kaya ti kasta nga style mo. Agbiro kalangan iti sabali alalaki. Abek-bek kalamlatan. Anyan. Sige, makaamu ka no day tati kayat mo. Nusina, disina. Apay asaan meten nga umay ni Grace dito'y balay, Markaaw? Nagawin na suwas kami tatang. Manain? Ay, awan samat agbayag akayan ayat mao. Kasano? Awan pa'y nasayat ka dagiti matumpungak mo. Panay amin nagalas ti ugali da. Katsi ka, nasayaat mat nga ron ti ugalay? Ti kayat ko babae, day ipaayan nak iti waya-waya. Sana masapol ang maamuan na ti amin ngar aramida kan papapanar. Kaano lang nga nagsina kayo ka ni Grace? Adamanan madamdamag kong armam? Awan ay. Awan mat siguro ti dakis na. Ta nag-break kami matan kini Grace. Kunak tumot nga men, nga iti saan nga agbayag, agsina kayo. Gaputadyak kayat ti ugali na pare. At dakin ko na dagiti kagurgurak nga ugali ti may sa babae. Kasano nga ron, nukas niya man ti ugali ti armamita. O di sigurado asaan kami tumanin nga agbayag. Amangan mo't no sikat ayan ti problema, pare. Diyan mo pare. Ngam no adda saan ko akayat iti ugali ti babae. Talaga nga i-break ko. Iti dahi tangar aramida, amangan no aglaklakay ka abaraw. Ha? Tapay mat pare. Parang kunak awan masapulam a babae akasta. Addan to pare. Agyaman nakta sinong batan na ko, Naisel. Awan ti rumba nga pagyamanam. Amom ka di? Damong pa'y laang ti agaram. Kaya't ka nasungbatan. Gaputa talaga akursunada kamat. Agpaiso? Uwan ko naklangarudan. Kunaklakit din no awan namnamakan ka. Pag ko naamat. Uwan Taadakan ka ti berbiro kan ti may sa lalaki. Napintas, kang runan iti amin, adda natalgad at trabaho. Patsa kadakkel nga amang ti sweldo nga may iti siyak. Ang mga nusan mo pa'y nga amo. Ang maadda anak ton iti bukod ko abalay. Ha? No kasta? Agipat patakdar ka iti balay mo? Mismo. Ay, congratulations no kasta. Thank you. Kat gapo iti dayta, agloawtak. Mapantamangan. Sikat ti makaamo no sa dino ti kayat mo apangananta. Siyak ti makaamo iti gastos. Ayos. Mapantangarod iti paborito ka restaurant. Naimas ti luto na ijay. Siguro, maanusam mo't nga taytan ni Hazel, ha? Big time ko naman. Ay kat depende pare. Nulapay di iti pagragsakak. Jak agpangadwa amang i-breakan ko na. Anya? Sortikan ka ni Hazel, pare. Isa taripatwam kit di anasayat. Sakit di ati taripatuan na nasayat pare. Ay, no siyak ti adda kaayan-ayat na akas ka ni Hazel. Awi sa kong tagkasar kami. At danto pa'y balay nan. No sika. Ngam no sak. Saan? Ay, diyak lamukin kan no paluspusam pa'y lang ni Hazel, pare. Apay, asaan ko ang maawagan ti cellphone mo iti kalman? Sa dino ti ayan mo? Ada rides mi kadag iti barkadak. Anya? Apay nga rod asan mo nga imbaga kanyak. Tapno sa anak mo't nga agpampanunot. Masapol ka di pay. No di nakmawagan, kaya't nasawan, ada rides mi. Kasano nga rod ang makasigurado asaan nak aluklukwan? Si kalang ti babae ti biyag ko, Hazel. Agtalag ka kumakanyak. Ti panagtalag mo laang ti kasapulak. Wen, nga masapol nga amuklat ta amin apapapanam. Amom Hazel, dahi ta ti kagurak nga aramid ti may sa babae. Diyak kaya ti mabakbakal. Nukunak nga awan ti madingar aramidak awan. Sige, no saan mo akayat nga ibaga kanyak ti amin apapapanam?
Tilangan password ti Facebook account mo titad mo kanyak. Anya? Tapno amok no asino dagiti ka-chat mo. Ayan nga ro ti privacy no kasta ti aramidam. Pues, no saan mo akaya ti kasta? I-update nak no sa dino ti papapanam. Naskan ano awagan ka? Song batam ti awag ko. Agbiro kalangan iti sabali a boyfriend mo. Jak pagan ano ti kasken ka babae. Istrikto ka launay met. Jak amon ti sawakin ka pare. Sinayang mo ni Hazel. Jak tagisayangan ti kasken ko na pare. Adupay a babae dita. Saan lang nga iso? Jak maawatan mo niya talaga ti kayat mo iti may sa babae. Basta pare. Saan naklata pagparikutan? Amom, at dapay may isa rason. No apay nga imbreak ko ni Hazel. Anya manan rayta? At danam amok a babae. Kat kurso na anak pare. Makitam rayta? Nagpintas. Naidumduma ti beauty na. Imposible ya saan mo tumad la sinaan no da saan mo ang magustuhan nga ugahalin ah. Apay akasla di ka makaid na, Elisa. Talyaw ka, talyaw. Anda ka di urayan? Ha? Ay, awan. Apay nga rod akasla madandanagang ka. Ah? May kawak lang siguro. Relax ka laeng. Saan ka ngagbutin kanya? Sa anak ba't aloko a tao? Alang arudan. Agorder tan tagawid akton. Agdardaras ka? Saan matkit di? Ngam adapay ngamin trabaho inton bigat. Saan arumbang amapuyatan nak? Okay. No isuti ko na. Itulod ka ni Jebalayo. Tapno masigurado ka makaawid ka na sayaat. Saanan, Marco? Agtaksi aklatan. Apay asaan mo akayat nga itulod ka? Saan ka di nga agayan ayat tamaten? Wen. Ngam... Jakpay kayat amaamuan danan ng kantata nga dan kaayan ayat ko. Kayat da ngamin asa anak pay amaki ayan ayat. Aging gaajak mapagturpos ti kabsat ko. Anya? Kastang agpay sumar ko. Isuasan ka pa'y amabalin nga iyam-am mo iti pamilyak. Sige nga rod. Okay lang. Ipalugan ka nga rodan iti taksi. Kumusta kayo mutan ka ni Elisa pare? Panagkunak kat ison ti babae abirbiro kak pare. Pagkunaan. Naidumduma. Sana kas kadagiti mo na girlfriend ko. Kasla nalimod unay. Kan saan nga agte-text? No saan asak ti umuna nga agtext? Kas dati kayat mo? Wen pare. Saan naktupay kayat ngayam amo kadagiti naganak na. Tas saan ka no amabalin amaki ayan-ayat. Aging gasan pa'y nakaturpos ti kabsat na. No kasta, iso ti mang papaadal? Siguro. Ta isumot ti kunana. Anya ti ko na mapagsalitaan ta, Elisa. Ada ko maiputnokan ka, Marco. Anya na ita? Sapay ko ma, tasaan ka nga agungungat. Kan maawatan lang ko ma. Anya nga minti ibagam. Makisinakon kan ka. Anya? Nga mapay? Kinapudno na. Adan asawak. Anya? Apay asaan mo nga imbagbagat tipod no? Apay anak irelasyon ka kanyak. No adamot gaya man asawam. Kinapudno na. Nagsina kami. Ngam agsubsublin kanyak. Kat isupay laang ti ay ayatak, Marco. Anya? Sorry, Marco. Sapay na kumata maawatan na. Kunak no nakasapul akon iti babae akap-kap na kak, Mr. Lonely. Ngam anyan anagangaw tigasat. Taadamot gayam asawa na. To'y pagayam mo, Marco. Agyaman ak pagayam Marco iti da ito apakasaritaam. Ket panagkunak, awan mat problema kadagiti imuna ang nagbalin akaayan-ayat mo. Sika ti ayan ti problema. Gaputa talaga siguro asaan mo ida nga inayat. Tano talaga nga ay ayatam ti may sa babae, tungpalam dagiti pagayatan na. Nulakit di, tapagsaya atam ti ibagbagana. Bueno papagayam,
Ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marco. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.